күндү Кировскай нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара! Кировскай нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгын аатын сүгэр үөрүүлээх чааһын саҕалыырбытын көҥүллээн. Убаастабыллаах үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, бу үөрүүлээх сыанаҕа ыҥырыаҕыҥ Кировскай нэһилиэгин баһылыгын Савва Иннокентьевич Даниловы. Биллэрин курдук балаҕан ыйын 13 күнүгэр 2020 сылга Кировскай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын талар быыбар буолан ааспыта. Тылы биэрэбит 178 нүөмэрдээх быыбардыыр учаастак председателигэр Петр Петрович Максимовка. Кировскай нэһилиэгин 176 нүөмэрдээх быыбардыыр учаастагын 36 нүөмэрдээх быһаарыытынан Кировскай нэһилиэгин дьокутааттарын сэбиэтигэр 11 дьокутаат талылынна. Ол курдук бастакы нүөмэрдээх округка Леонтьев Спиридон Васильевич, иккис нүөмэрдээх округка Мохоплева Виктория Викторовна, үһүс нүөмэрдээх округка Платонова Лукерия Васильевна, төрдүс нүөмэрдээх округка Оленова Туяра Васильевна, бэһис нүөмэрдээх округка Андреева Этерина Александровна, алтыс нүөмэрдээх округка Павлова Анастасия Алексеевна, сэттис нүөмэрдээх округка Леонтьева Светлана Николаевна, ахсыс нүөмэрдээх округка Кубаров Арсен Афанасьевич, тохсус нүөмэрдээх округка Мордовской Василий Иванович, онус нүөмэрдээх округка Андреев Николай Михайлович, 11 нүөмэрдээх округка Александров Иван Николаевич дьокутаат буоллулар. Кировскай нэһилиэгин 176 нүөмэрдээх быыбардыыр учаастагын 37 нүөмэрдээх быһаарытынан Кировскай нэһилиэгин баһылыгынан Данилов Савва Никентьевич талылынна. Нэһилиэнньэ итэҕэлин ылбыт дьоммутугар инникитин нэһилиэк сайдыытын туһугар үлэлэригэр ситиһиини баҕарабын. Нэһилиэк быыбардааччыларын үрдүк итэҕэллэрин ылан, кэлэр 5 сылга нэһилиэги салайарга сүҥкэн улахан эппиэтинэһи сүгэн, саҥа саҕахтары арыйарга, саҥалыы көрүүлэрин сааһылаан, эһигинниин, биһигинниин бииргэ санааланан, бииргэ түмсэн кыайбатахпытын кыайарга, сиппэтэхпитин ситэргэ, барыбыт баҕата туоларыгар бас-көс буолар бигэ быһаарыныытын туһунан андаҕар, бэйэтин санаатын уонна итиэннэ тылы биэрэбит нэһилиэкпит баһылыгар Савва Иннокентьевич Даниловка. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым! Кировскай нэһилиэгин дьоно сэргэтэ. Бааспыт нэһилиэк баһылыгын быыбарыгар миэхэ итэҕэлгит, эрэлгит иһин улахан махталбын тиэрдэбин. Нэһилиэк биир кэлимник сайдан, иннин диэки барарын туһугар бары бииргэ үлэлиэҕин хамсыаҕыҥ, өйбүтүн-санаабытын, талааммытын-дьоҕурбутун, күүспүтүн-уохпутун холбуоҥ диэн ыҥырабын. Эһиги иннигитигэр нэһилиэк баһылыгын эппиэтинэһин ылынан туран Российскай Федерация, Саха Республикатын Конституцияларыгар, сокуоннарыгар олоҕуран Кировскай нэһилиэгин устаабын тутуһан, нэһилиэкпит сайдарын туһугар бары кыһамньыбын, өйбүн-санаабын ууран, күүспүн-күдэхпин харыстаабакка үлэлиэм диэн андаҕайабын. Кировскайдар үйэлэр тухары бар дьону түмэр туһугар олорон, үлэлээн, айан тутан кэллэхпит. Биһиги баай историябыт этэринэн, улуу өбүгэлэрбит олорон ааспыт олохторо бүтүн Сахабыт сирэ, Арассыыйабыт сайдарыгар туһуламмыта. Өссө даҕаны оннук аналлаах үлэлиэххэйиҥ-хамныаххайыҥ, айа-тута туруоҕуҥ. Кировскай нэһилиэгин сайдыы суолунан салайарга аҕа баһылыгынан ананан нэһилиэнньэ дьонун итэҕэлин сүгэн, бар дьонун иннигэр андаҕар эппит суола бэлиэ күҥҥүнэн, нэһилиэнньэ дьонун-сэргэтин аатыттан аартыгын арылларын туһугар эҕэрдэ тиэрдэбит. Саҥа талыллыбыт Кировскай нэһилиэгин баһылыга нэһилиэк социальнай-экономическай, духовнай сайдыытыгар кыһанан көдьүүстээхтик үлэлиэ диэн бигэ эрэллээхпит. Манан Кировскай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын туһунугар киириитин үөрүүлээх чааһын түмүктэммитинэн ааҕабыт. Убастабыллаах Савва Никентьевич, эйигин төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгин дьонун-сэргэтин итэҕэлин ылаҥҥын, нэһилиэк аҕа баһылыга буолбут күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин эйиэхэ дьонуҥ-сэргэҥ туһугар туох баар күүскүн ууран тураҥҥын үлэлиэҥ диэн эрэнэбин уонна ол эппиэттээх үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Дьон-сэргэ туһугар бэйэҥ дьоҕургун, билэргин уонна бэйэҥ нэһилиэгиҥ дьонун сэргэтин эдэриттэн кырдьаҕаһыгар дылы түмэҥҥин биһиги төрөөбүт түөлбэбит туругурарын туһугар, киэркэйин туһугар күүскүн харыстаабакка үлэлиэххин баҕарабын. Бэйэҥ чэгиэн-чэбдик буол, доруобай буол. Убаастабыллаах Саввин Акентьевич, нэһилиэк олохтоохторун итэҕэллэрин ылан, Киирибискэ нэһилиэгин баһылыгынан ананар күҥҥүнэн депутаттар ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Быыбарга кыайыы дьон эйиэхэ итэҕэлин, өйөбүлүн көрдөрөр. Эн билииҥ-көрүүҥ, олоххо уопутуҥ, дьиҥ нэһилиэк туругун билэриҥ биһиги нэһилиэкпит дьонун-сэргэтин олоҕун саҥа кэрдиискэ таҕаарыа диэн эрэнэбит. Нэһилиэнньэ итэҕэлэ улахан күүс. Онон ыйдаран бөһүөлэкпит социально-экономическай балаһыанньатын уларытыаҥ, өрө тардыаҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Эйиэхэ баҕарабыт ситиһиини, доруобуйаны, саҥа идеялары. Эҕэрдэ буолуохтун доҕоттор, убастыылаах Кировскай нэһилиэгин олохтоохторо. Савва Иннокентьевы бу дуоһунаскар киирэр күҥҥүн күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин уонна үлэҕэр инникитин баҕарабыт ситиһиилэри, дабайыылары, нэһилиэк туһугар күүскэ үлэлээҥҥин, нэһилиэккин хайыннарын, хайыннараргар уонна нэһилиэккит дьонун олоҕо тупсарыгар диэн истиҥ эҕэрдэ уонна кэлэр ырыа. Хаҥыруу дьиэ кэргэн дьылҕатын Хараҕым харата кэриэтэ Харыстан көрүччү таммын Удьуору салҕан бара туруом Икки сүрэх тэҥҥэ тэбэн Үс сүрэх күнү көрбүтүм Кэлбитим бастакы хардыыбын уонна үөрүүбүн Көрбүт дьоммор ыллан туойабын Күндү төрөппүттэр долгуйар сүрэхтэр Үөсүктэр дьонум эйиэхэ холонум Ийэ уонна аҕа махталым эйиэхэ Үөрэ-көтө көрсөр ытыктыыр дьоннорум Күн күбэй эйэҕэс Кубалыы кылбайан олорор Хоһугар артыйан айбыта Таһырдьа күлэрэ иһиллэр Улаатан киһи буолан баран Махтанабын сэмэр дьоннорбор Олохпор орукун сөпкө талбыт Күндү төрөппүттэр, долгуйар сүрэхтэр, үөрсүттэр дьон. Эйиэхэ холонуу, ийэ уонна аҕа, махталым эйиэхэ, үөрэ-көтө көрсө.